Good morning, everyone. Next challenge, level 2. Repeat after me, longer phrases. Hutia te rito o te harakeke. Your turn. Hutia te rito o te harakeke. My turn. Kei hea te kōmako e koki mai ki ahau? Kei hea te kōmako e koki mai ki ahau? He aha te mea nui, te mea nui o tēnei ao? He aha te mea nui, te mea nui o tēnei ao? Māku e kī atu ki a koe, he tangata, he tangata. Māku e kī atu ki a koe, he tangata, he tangata. Thank you everyone.